Ja, Misati Mayal. Bien bella sama beat design. Ambigo Batulian, Foni sur le Morosoba. Batulian, Yang Morosoba. Ambigo Batulian, Foni sur le Morosoba. Batulian, Foni sur le Morosoba. Betty Gopa, Yang Morosoba. Betty Gopa, Yang Morosoba. Marie-Angèle Yang Morosoba. Yang Morosoba. Amigo Batulian, Foni sur le Morosoba. Batulian, Foni sur le Morosoba. Fatimata Batulian, Yang Morosoba. Yang Morosoba. Alamita nyona gebe. Fatimata nyona gato. Alors, Ansou. Alors, notre connaît Abdul Karim Sangare, mais vous savez tout. Alors, ni est barangé, ni combien vous savez ni kandi, kosobe katene ko beka. O ko jibo da koyi. Sanwosa, comme awere ba etugo bina réseaux sociaux ni télé ou ni fengola. Ko imbe grindi, sigida so songo se fleni eta. Jibe do a be kono. Ube su beke ali taro tu. Isra kananiata. Kidina ko imbara. Kidina ko imbara kadi auma ala kotia antado ambi info tugo bina. Vraiment tellement à Jara Agné quoi. Awa ipishi la kofa bigulu. Au bela gele neshi. Nebe dugutigi fo anaka conseil. Ka misa buka bela gele fo. Adiara Agné dugutigi yere am bismillah. Agné commune fenteke gana nga quartier fente damina ameta bonyaga maire koro katla ka da dugutigi koro. Parce que dugu o dugu tigi de bala. Ameta kan karifa duaula ka duau ni na upe katla au kan bismillah ka sigida ukono ambiko le koromuso Fatimata Batulian ale de ambiko sigi ambiko masigi dorela mo mi do amena ko fer kosobe ayi miri mali de degumina ile abese ka mali de me chogodi ayi mu masigi ka tokoda ambiko ambe muko ambe bara de ko ay mouvement sigi ka demsenu de fara nyoka mais malgré que demsenu ka chala mo ko baw ko na ban kerefe o minu be tangama sewu do encore o chama be ambiko kono ambiko sigira maliye unye asigira ben kama asigira singia kama asigira kelenya kama asigira bara kama ambe fe takabolo koro mi mali kono ambe fe ka yele madwala ala e fen da dunya kono ni ngani ya nyuma sorola akobe se ka yelema ni ngani ya nyuma da mau farala nyoka ko mana tinya chogo be se ka yelema do ala projet kere ka e ba mako sami ala ma akoka gele inondation be soso be jibe do mo ka ko ka ta donc ako ale be wili kam demseni minu dara ale la mo ko koroba minu dara ale la muso minu dara ale la ka tubale ko ale fana be dunya ka seke malikola ambe malikole la ante ko werela parce que ni ko malikura akana ke da kumai akabo dusikolo la akewale kakila ni ne an se malikono kanga fama udeme ka jamana de udeme malikono la la dugutigi ambe do ni na ubela gele fe. C'est très important. Donc ayere nana soro anye ferete ko bara la kaba ni ma fli vacances ngonna la anye bara infana jate ne fem fana bise gato demseni munun te gata école la sisa on fana permettre ku bla en activité ka citoyenneté kanun do la ka se ka fendu ma ni pembate mais école ta bi sero roba so sera ka feni do te wira yi donc le mouvement ambiko ka hakina fe ni ala sonama anye foka benko ko la gaba ani ga maw donc sini an sera ka demseni muga o be fara an kanya donc o be accompagner baraina pour que barain ke tuko kanya na secrétaire général bora ga fa antita yorosi
ka an pan dugutigiw ou bien élu kunna an nakun ye maliko de don an ka fara dugudenw kan an ni dugudenw ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o de mouvement an biko ka hakilina ye o de an ka ɲɛmɔgɔba ka hakilina ye n'o ye Fatumata Ɲani Batuli ye donc n'an taara yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ baara sira de yira mɔgɔw la donc an ye nin degun in kibaruya sɔrɔ k'an to hivernage tour la an ko suko t'a la tileko t'a la a mana sɔrɔ heure o heure an bɛ wuli ka wuli ka jɔ kɛ ka na an n'an partenaires ka na ka se ka na ka degun ta ka bɔ sigida la donc malikura ko hamina ko ye mouvement an biko ka hamina ko ye donc an b'an profiter nin yɔrɔ la k'a fɔ dugutigi ye a n'a ka duguden bɛɛ lajɛlen jamana in bɛ position min na sisan a dogolen tɛ maa fɛnɛ la su mana ko bɛɛ b'i jɔrɔ donc an ka kɛ sababu ye information ɲɛnama kunnafoni ɲɛnama an ka to k'o di an ka finitigilakaw fɛnɛ ma min bɛ se k'a to jamana bɛ se ka sécuriser cogoya min na sabula an ni banbagaci minnu bɛ ɲɔgɔn na nin waati in na population de bɛ se ka finitigiw dɛmɛ kosɛbɛ baara in na donc an b'an profiter an bɛ an ka président la transition fɔ n'o ye colonel Assimi Goïta ye ka a n'a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen fo